eso? Eso, mis amigos, es el sonido del aplauso. Aplausos, me conmueven. La tropa Morita los saluda con respeto por salvar a nuestro pequeño miembro, la princesa Dot. Y en honor de la señorita Francis tenemos un nuevo uniforme. Y fuiste elegida nuestra líder y segunda madre. ¿Qué? Claro. Venga, niñas, tienen que salir de aquí. La paciente debe descansar. Ajá, marchando. Disculpa, Flick, ¿tienes un segundo para hablar? Ah, claro. Oigan, gracias a todos. Fue maravilloso. De nada, linda. Gracias a usted. ¿Tú crees que ofendí a los guerreros?